Uttar Barbil Cooperative Lem Sarola Pen Dong Mukak Lem Salong Pen PMGKAY Scheme Asang Akijoy Pen Kiron Pon. Kedamtang aru Niphai korener kebarni kether ke hapen tangka ke hang pa koi pen pulisari dengka chingnang cek abang phubang hini tumpreng covid care center pen kajui. Nirmal ti state arlo aron re pen long le kachirai. BJP Asongja Atum Pen Sanghan Kiron Pon. UDYDC aro atum pen sitami pirthia dangalong pacheton dunsi wall environment there ni thengpi thengprang ka pachan ja phanpura thengpia klim ke idun. Ke senglong phonilip head branch pen chirok toga mai kangni. Ke DCL long 1971 aningkan soy terang arpu ke dohut singhason hawara rataphan ke tengpi borjana lang teng ka henu edajok rathur paksi lang teng ka cheselampon. Arjero datowar krongput sangtiadong hurichan piaro yadolong RCC bridge ke tangtia puthak paglangso lakhai siara datum sodak pen kapatang serak jiaphan Karbi Anglong otan Mouse Council aphan kachuning ripon. Koilamati dhunira mingti arong kacheleng atowar inghan langbung saide. Kichengsi Karbi Film Artist Friendly Football ke Patupon. Kardom pini prime time thanbang pini limalin timung pi non arjei thai bertang ton pen. Pini Vosik Niphai Troxiar ni BJP Asongja Po Atum Pen Chepatir Piponsi Ram Thakur Colony Dipu Ward number hini arat atuma phan sanghan pajirpon labangso asaya long kache tong dun Karbi Anglong Autonomous Council EMate dun mai phu BJP Assam Pradesh ake hai Roton Teron MLA Bidya Singh Ingleng atum chetong dun lapen alang lipen amasi sanghan sitami pajirpon lo lapen dothulang MAC Ajit Kumar De Peter Tiso IT Convener BJP East Karbi Anglong District Longki Rongpi Kongchun Bang BJP Lumbajong Mandal Committee Harlongbi Ingti Kongchun Bang BJP District ST Morcha Sahil Be Rajesh Hanse Kabon Kilingpi Rohini Ingti Pilapen Kaprek ke Thekidingatum Cherap Chetodun Dilai Pen Deborah Kathar 365 News India. Lakhakre sirkep di PLA angkang lapen lakhaing koi singhason MEC constituency National Highway 36 atowar pi ke dongpon put borjan hawara rataphan 1971 aningkan halaswahut Karbi Anglong District Council mate ke ADC along member of District Council ke ADC ang hoi karlitang soy terang arpu ke do bomahut ke tengalang teng mate irrigation ke bantu ong ke henu ke waket ajok borjana rathur paksi lang teng ke henu ke waket ke doan ka selampon lapen ke pan kapang thai pon abirta longdun lapen puthot prabjin pen borjana lang teng ke honahem mate kwatar lapen lang teng kapalang chari jia bangphu khalasi mate chukidar nang toy serak nang jipusi lakhaing koi singhason local MSC mate Karbi Anglong otan Mouse Council Amar Singh Tisophan borjana hawara radatum chuning ripon manja pen Rajesh Hanse 365 News India. Tining dadelo sa scheme kiteng ke tining pen nikan tongke pakat lelo Kanon ni bangkat hangat digara we. Kanon ni kan dipo kasini tum pisia kisung kunang lo. Kaso pung kisung ke kalau tuning kala lockdown to kok jane sokal pen ketik pong tonong le pong balong le hempen dat katong le kulaso ajone masini tum ofisa hemanta damong le dalo. Ang pen solkari tum han tara to kamar tum hada ni tum kumalo ne tidun tek dalo pong menton long le dalo lasi nong ke khitia porang le rok lo lockdown doko koi fisita angkang pia dang kisu atem doko koi fisita nitum ning duk tepaklang kolorat hu pasin ditong kaman kok lo da khitia polo non nitum sidia de gewar polo la si ditum kaman kok lo ngaso tumang ke khiti soklem kle bolu dang ke ajat awar saita ve lasinon khiti ke pora khiti klema polo chili ar e paria polo lasi laswa hut non langge ka dorkar sot pusi non coronavirus wa hut tami nele tum rat pen che song nang kolo non la ke nel ka safa nele tum pulo man da safa bom lo non da nele tum baini thom anti da bangan nang ka klang cholo wa kisa hu puda klem bom lo non a kwatar ta ve ajat ta ve lasi hala la kwatar ta prabjin pen nang klem pi sonte misen po pusi nele tum ain pen chun
non malom avur ake somati covid-19 ake so pen kache pajok ponji aphan pura aron kroi ponsi pini Vosik Niphai troxi ani utar barbil cooperative lamps aro lapen dong mukak lamps ke parlo along tami sarkar pen kiduk de darat atuma phan ke panong pi pradhan mantri gramin kalyan awas yojana scheme asang ake joy pen ke ron pon Lakhakre pho Mahamaya MEC constituency ke parlo pini utar barbil lapen dong muka cooperative lamps aro bangrum pet pen long trok puling along ake joy pen sang ke ron pon long trok apuling lake utar barbil lamps ke parlo RVRA Kamar Bosti Ghono Bosti lapen dong muka lamps ke parlo paklong kampias lapen mulajan along henlo pini labang so sang ke ron pon along Aluhiaman pen kache tong dun Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron, Dongmukak Municipal Board Chairman Biren Teron, VDC Chairman Rajesh Teron, Dongmukak Cooperative Lamps Chairman Son Singh Krolapen Ongdung BJP Klembang atum chetong dun. Adun tu ingho adib lapen rikache cham ahor musitami ron pon pusini litum perangke pen birta nang pale. Langhin pen Indrajit Rongphar 365 News India. Inilah isya ground kendol long bangkala ke utoborbil area lo kadar long ki nili tum non la covid akiso apor hut rong ru aju chong dat long le kindu kila ka tum phan sang ake joy tipi pon program ke den pon la so program nili tum isya team Mahamaya team hisab nili tum dok noka town committee chairman tenglok BDC team do la pen 15 dong Mahamaya BJP Mondol committee la so team pen nili tum badak sang heron pon along kami ni tum kedang pon ceng pon lo la siladak isi bangala solo nilitum la non covid akiso kusitame non la pil theang kang la ana kiso lo la silahai kami rong ru baju publicity ave la silahai tan nilitum awareness tak tipon mask tak kijoy keron pon la pen sanitizer mak hata nilitum tipon kipado Lakhain ko rapon ni Live Development Block ka parlong kang koilamati dhunira mingtiarong kacheleng atowar inghan langbung saide sen gravel kilidam de data jok non malom arniwang tarwi ke jang thuwera joini rong arjon kacheleng atowar malom langbung la pening hana josi kacheleng lu labangso rong along ke damtang sarkar pen mate KAC pen awar sai piponsi rong arjon Kasumari Presbyterian Church adung pen rong binasan choman kilometer hinia dak kedam tanga chiklo ar koila pen thangthanga chiklo malom sangtiar long ke thokasai klemponsi penang an cheleng milu bonta noninghan langbung malom ke dhunira mingtia rong arjon kacheleng atowar pen joira mingtia rong leng thoranat kedam atowar mitar plike ban baka jak lake sangtiar long ke thok abilalong ke jong pona vedata joini laso malom king han saidisi cheleng bomlo Nilipen Mosasteron 365 News India Lakhakre Troxi Bokajan LA constituency ka parlo lakhain ko rahini sarupothar constituency angkang balipathar hawar paklangso lakhaisi jang eterangarong arjero tatowar sangtiadong horichan piaroy dolong thepo RCC bridge kikim kipatang terek ajok hawarara datum towar kacheleng kisung hawarara datum mithang kachitherak mimi chijinsu mimiason manponlo Barla porlo pulote mumar soatum arniwang ta lokachar likedam kebang sendel king op chiodroy pen ke parnang anchot kali kisu kiun e kachelang hem kache ponjia phan 108 hem konglong hehuita parun e lasinon prabjin pen bangso dolong nang kapatang ponpa prabjia phan paklang sola khaisi rongasar mukrang terang la pen sumrong hang rongasar atum pen pherang kya bitung khumrida mahut sodak pen berta nang pachini dun Bangso dolong kimrang edlo bonta longle ke thok ponja phan local MSC jagat singing ti mahin pen nanglang chot anwet ke towar dolong tangun epusi hawarara da tumpen lamthe nangjaidun lasinon prabjin pen labangso adolong ka patang ponja phan KACEM CM MLL pen MP atuma phan sodak pen tuning ripon non hetan te atumlo tasini jita nilimen ke samrong hang poloni jita rong asarlo la se nilitum dak ke do kisung ke boy lahai ko pipi akisung doma ko pipi ke boy doma puta dorkho alang le sal ki na se jiwon pathok kali ha ojo ko singing ti alang li ta nang lang pli ple kisung ke boy ko sono ma towar ko sono ma ta e boy baga ke wang pu thaklong le la si nang le tumal long sarkar sa ro han se tame nang li jo nai do no nang ke than do no la se ni tum ke kisung ke boy yang se ani si heta aleng thi me ke flong ke pon la so de long roi rai ta chalo ke khlu dub ji la hai hai an ko to na do lo la si nang le tum sarkar sor pet se tame prabjin pe nang patang ya phansi ni tu pe na choding ri don iglo
Non malom along mate Karbi Anglong Nagaland hoi malom aron ri pen long le ka cherai alam ki ke klang ponlok chini dun si patumi Vosik Niphai trokarani AJYCP bokajana ro mai phu jitu phukon la pen area sang hotum Karbi Anglong la pen Nagaland hoi Nirmal T State Humridam la pen dam pen thekdam long along aron ri pen long le ka cherai pon mate hemrit ka chikim pon alang li jitu phukon pen than pachini komat ne outlang no tum bidikang lim pen si ka pacherai pon ke japon pusi than pachini alang li puthau jong pon la puson inut bahinia le phan ka chuklem pon asai morni si la pen non ke wang jilang arni ki sungwang dat tahai puta jong pon non hapu ka cherai atum ang tan pen wang si aron rei pen long le ka cherai pon la pen rong ki kim pon ke lam so lam kali la pen ki mesen ang thek kali puta jong pon athe mo seng de ta phi ke mo ke toy pon thuta ke theta na lam nang man thuji puta jong pon lasi puthot non rong ki mi ke seng pon hotsi ajada war sai sitami ot pon angji pupen Karbi Anglong tat mas council kachari ke the ki ding lapen CM Dr Himanta Biswa Sharma phan apor ke do hot ke khang du na sai ke claim dun je phan chuning ri pe do pon mo ingnar wang tang lo hemta puke sai pi chun pon un e pusi pangdak pon hanjang lang sopen bisnu lekthe 365 news India Deithor Police Station ka Parlo Dwarbagori constituency mate apar dehoria risoi jang atum jepater piponsi UDYDC mate apar dehori youth development committee arupen sitami wall environment there ni thengpi thengprang ka pachan ja phanpura thengpiarong aklim edun pen talondun lasolong ka chetong dun abang putin anutin sitami ning arong pen thengpi thengprang aklim arong epon Anparta chethan pon anso se thengpi thengprang ka pachan pen botor bukan lapen muni da tum kereng jialong isi mesen atomon lapen okphrana phan sitami mesen atomon kapalong jia phan pura lasolong chethan chimum pon lasikewang jilangar nian sitami laso ke claim ke dam pami thek jia phan pura apar dehori youth development committee risoi jang atum chingki chingwai pon rinti adun thu wall environment there ni laswar ni le claim chot nangji la pukali thengpi thengprang aklim ke alinga porle epon sitami pusi chithan pon dehori penamo singti 365 news India Niliparo case e pen drugs awareness lapen rural environment de amen pen thengpi aklim tak ke epon lakhain ko rapon nilip MAC constituency ke parlo inglong pho case e nilip head branch amai phu leo tiso penjalin ponsi nilip arlo prek jam ahawar along thengpi aklim ke epon lapen drugs awareness a poster ke tarpon pen danglok non ki thurmia owe ki mia tuma phan drugs ke cho atum do pik po abirta ke long atengsi drugs awareness lapen ke than ke pare amai hai hui dengpon lapen inglong pho case e nilip head branch chun bang dhon sing rong pi lapen ari sang ho atum pen sai pa chun pon la so long Bogijan Forest Bit Account Forester to Ramesh Tok Bi Pen Japon si Forest Staff Home Guard atum la so maya long chitong dun si thengpia klim ke epon la pen drugs awareness amai misen pen pachun pon Nilipen Moses Teron 365 News India Patumi Vosik Niphai Trogarani Daldali Ejang Club and Chepatir Pipon si kecheng si Karbi Film Artist Friendly Football Patupon Patumi labang so ke patupon along Karbi Film Artist la pen Daldali Ejang Club mate ateran atum ang bongsi ning arong pen patupon lo labang so ke patupon along Daldali Ejang Club atum pen si chepahai pon Patumi labang so football ke patupon along Aluhiaman pen chetong dun producer Lucas Phangcho LJOT sini production ahin pen la pen chopa pangjang Aluhiaman pen chetong dun Montu Kro Mawe sini production pen Mohendro Teron film artist Probikha Tokbi Lunsepo, Samson Ingti Lunsepo, Burahanse Dhansiri SGB, Ganesh Gowala, Daldali, Gaumbura Lapen Kaprek film artist producer Lapen Lunsepo Lunsepiatum Chetong Dun. Adun thu patumi labang so football ke patu along. Non malom avura ke somati COVID-19 ka phere meme ake sopan kaching rai ponji aphan marks lapen hand sanitizer sitame Lucas Phangcho ahin pen Daldali ara tatuma phaning ke me pen pipa jertekang lapen patumi labang so friendly football ke patu along ke hai ke rema tuma phan sitami nong e pajir pon pusi niletum pherang ke pen birta nang pale Dipu pen onward milik 365 News India Karbi Abirta kalapuan sa kangton iglo adjo kemi kardom